аматематикаҿы аҟара аиаша аҳәарҭа ыҟаӡам, уа амц уҳәаӡом. Иара аматематикаҿы еиԥш ҳаԥсҭазаараҿы амц узымҳәо иҟазар, ҳаԥсҭазаара даараӡа еиӷьхон. Ваниа Саӡбеи сареи ҳаиҩызцәан, краамҭа аус еицаҳуан. Иван Николаи-иԥа иуниверсалтә зҵаарауаҩын. Иҟамзар ҟалап ҭҵаарадыррак Иван Николаевич ихатә ажәа ахьымамыз. Аҳасабра зегьы ирзышьҭкааӡом, аха Ваниа аҟыԥҳәа ишьҭиԥаауан иаразнак аами. Дуаҩрасын, аӡәы сабеихәари, сабеицхраари ҳәа акәын дшыҟаз, ахадатә. Саӡаа ҳаибаркыра зегьы иара иакәын хшыҩс иҳамаз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аматематика акафедра адоцентс иҟаз, аилкаадырра-педагогикатә журнал «Ашколи аԥсҭазаареи» аредактор хадас, Аԥсны аҵара министрс, нас аҵара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс аус зухьаз, хыԥхьаӡара рацәала аметодикатә статиақәеи аметодикатә цхыраагӡақәеи равтор, аматематиказы арҵагатә шәҟәқәа акымкәа иҭзыжьхьаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ашкол арҵаҩы, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалаз, аорден Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Иуана Николаи-иԥа Саӡба иԥсҭазаара иагәыцәхадан амилаҭтә школқәа реиҭарҿиара. Амилаҭтә школ милаҭтә школхарц азыҳәан, раԥхьаӡа иргыланы ахатәы бызшәа, амилаҭ бызшәа, рҵага бызшәазароуп. Иара уигьы азхоны ҳәа иҟаӡам. Иара арҵаратә программақәагьы, арҵара ҵакы ҳәа ҳзышьҭоу, убарҭгьы шьаҭас, уасхырс ирзышьҭазароуп аԥсуа милаҭтә культура. Иуана Саӡба есымша игәы здуун уи Кәтол ақыҭа дахьалиааз. Сыкәтолтәуп, Кәтол сиит, Кәтол сааӡеит, литература бзиа зымбо Кәтол пату иқәырҵаӡом, жәеинраалак цәаҳәак џьара иҩыр, анцәа, наигӡа аԥсынҵры уауаат, абри акы илҵуеит рҳәоит, егьырҭ уиаҟара пату рзықәӡам. 1942, 43 ашықәс азыҳәан Чааркыҭ, Абаақыҭ ҳәа иахьашьҭаз ашкол аҟны, актәи акласс аҟны ҳаиқәшәеит. Хәыҷы ҟәыбҷан цәгьала, дшыхәыҷӡаз идырра аизырҳареи, абри дашьҭан есымшагьы. Икаллиграфиа цәгьала ибзиан иара. Арҭ рабиԥара ирыхьӡеит аԥсуа школқәа анадыркуаз аамҭа. Ԥсышәала аҵара ҳаҟәыҵын, ақырҭуа ҵарахьы ҳаиаргеит. Ақырҭшәа аӡәгьы ҳаздырӡомызт. Абас ихыбжа-ҿыбжан аҵара шырҵозгьы, усҟантәи абиԥара Иуана Саӡбагьы дналаҵаны дара ирыцәтәымыз абызшәа рҵагәышьеит. Ақырҭшәа иаргьы зегьы иаҳԥырхаган. Хԥа-ԥшьба шықәса. Нас иаҳҵеит. Исцәымӷыз ҳәа маҭәаркгьы ыҟамызт, исыцмааиуазгьы хырҽхәароушәа ҟаларгьы ҟалоит, аха амаҭәарқәа зегьы-зегьы еиԥшны бзиа избон, аха еиҳарак ҷыдала аматематика еиҳа сгәы азҭан. Гиви Миқаиа иареи математика бзианы ирдыруан, ртәқәа аԥхьа ҳара ҳтәқәа ҟаҵаны, ҳвариантқәа ҟаҵаны иҳаҭан акәын дара аналгоз. Аматематика инаваргылан, Иуана Саӡба иҟны рҽеизыркит баҩхатәрас иҟаз зегьы. Раԥхьаӡа афизика-математикатә факультет санҭалаз исыдызныҳәалаз дреиуоуп Анатоли Аџьынџьал. Иара убасҟан иансыдиныҳәалоз убасгьы иҳәеит, наҟ-наҟ ҳара иаҳҭахуп аԥсышәала ҳхатә математика рҵагақәа ҳәа абас, абри налаҵаны абас исыдиныҳәалеит. Усҟан иаразнакҵәҟьагьы иаҟарагьы схаҟны иаасымгеит, сара аҩбатәи рҵага шәҟәы ҩуа ҳәа усгьы схәыцт. Усҟан оумак хырҩа аимҭазаргьы, аха ашәҟәыҩҩы Анатоли Аџьынџьал ииҳәаз ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿы ишаҭахыз Иуана Саӡба аматематика инапахьы иааигацыԥхьаӡа лабҿаба ибон. Дшыстудентызгьы уи илаԥш иҵашәо далагеит аматематика иазку арҵага шәҟәқәа рҿы агхақәа. Аҩбатәи акурс аҿы сантәаз, аматематика ԥсышәала еиҭаганы иҭыҵыз арҵагақәа насымҵасын, анализ рзыҟасҵеит, сахьынарыхәаԥшыз, даараӡа рыгхақәа рацәаны избеит. Еиҳараӡакгьы абри аматематикатә хшыҩҵакқәа ахьеилагаз аиҭагаҩцәа, дара алитераторцәа иреицакны иахьеиҭагақәаз ангәасҭа, статиа зҩит. Иуан Асаӡба истатиа кьыԥхь ишабаз иаразнак ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь иԥхьеит. Азнык азыҳәангьы иџьасшьеит ус исымоу ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы ҳәа, аха саннеи, уаҟа исԥылеит Алықьса Џьонуеи Алықьса Лашәриеи. Убарҭ арҵагақәа рҟынтәи аҩбатәи акласс иҭазгаз абарҭ аҩыџьа ракәын. Иааркьаҿны исарҳәазгьы убриоуп, Анцәа иџьшьоуп, аматематикатә хшыҩҵак еицакны еиҭажәгеит ҳәа ҳаҽнызҳәо, игәазҭо ауаҩы дахьыҟалаз, иаҳҳәо убриоуп, арҵага ҿыцқәа ҭыҵраны иҟоуп. Ҳара мап ацәаҳкит, аҭыжьырҭаҟны убра ираҳҳәоит, ухьӡ раҳҳәоит, ушьҭан уажәы ҿыц иҭыҵуа уара иҭоугароуп ҳәа. 1957 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Иуан Асаӡба иеиҭагамҭа аҩбатәи акласс азы аматематика шәҟәы аԥсышәала иҭыҵит. Убри инаркны есымшагьы убарҭ арҵагақәа рпроблема схаҟны иаазгоит. Аматематиказы аԥсышәала арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, реиҭагара, рҭыжьра Иуан Асаӡба иус хада акәхеит. 71 рзыҳәан, актәи акласс азыҳәан аԥсышәала сара автор сызмаз арҵага ҭыҵит, 74 рзыҳәан азыҟаҵаратә класс ҭыҵит, убри инаркынгьы убас ма еиҭазгоит, ма аус адызулоит, убас саҿуп. Ауаҩ ҟәыӷа, абаҩхатәра злаз уаҩын. Даараӡа џьабаа ибеит аматематика арҵара аметодика аганахьала. Уи мацара акәым, ашкол аҟны аус иуеит, ақыҭа школ аҟны. Нас уи ашкол дахагылеит директорс. Нас арахь дааргеит Аҟәаҟа арҵаратә институт аҟны аметодика даԥхьон. Аиҵабыргны, Иуана Николаи-иԥа иусура ахьхацыркыз аматематика рҵаҩыс Кәтолтәи абжьаратә школ аҟноуп. Даннеи нахыс иаразнак абри имаҭәар аганахьала иҟаҵатәыз, иутәыз зегьы раҳәара далагеит. Ари заҳауаз иџьаршьеит, избанзар, иузҭодаз урҭқәа зегьы-зегьы. Џьота Тапаӷәы иахраҭа бзиахааит, усҟан аминистр аҿы аус иуан. Ҳа иҳаиҭеит иааҟаз зегьы-зегьы. Амагнитофон бҭахума, аппарат, фотоаппарат бҭахума, егьырҭ ашкол аҿы иуҭаху амаҭәарқәа изладурҵо, ахимиа аганахьала, аматематика аганахьала, ателескопҵәҟьа 50-нтә еиззырҳауаз ҳауан ахәыҷқәа, хәылбыҽхала еизганы убри дҳарбон аеҵәақәа, апланетақәа удырбо, убон иаҳа иҟәазын. Шықәсык мҵыцкәа Иуана Николаи-иԥа Кәтолтәи абжьаратә школ директорс дҟарҵеит. Иац иара ирҵаҩцәаз иахьа напхгаҩыс драуеит. Сеиҳабацәа шәоуп, пату шәықәсҵоит ҳәа абас аус дируан. Кәтолтәи абжьаратәи ашкол иалгаз 3-4 шықәса рышьҭахь, иарбан еиҳа ҵараиурҭазаалакгьы, еиҳаратә ҵараиурҭазаалакгьы, Москвоума, Урыстәылоума, Қырҭтәылоума, зехьынџьара иахьнеилак шамахамзар аӡәгьы дхынҳәӡомызт. Убри зегьы Бзодор Ваниа иоуп. Иреиӷьу аматематика арҵаҩцәа дырхыԥхьаӡалан, Иуан Асаӡба диаган Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат ахь. Кәтол ашкол аҟынтәи интернат ахь даннеи, иахьа хәлаанӡа имашьынка даҿатәы иҽкаршәны, абри аӡыҟаҵаратә класс ҳәа акы ыҟамызт усҟан, уажәы иҟоу сыздырам, убри иазкны иара арҵага шәҟәы иҩит. Актәи аклассгьы арҵага шәҟәы иҩит. Нас ыҟами, егьырҭ аклассқәа рҿы иҟазгьы иара еиҭеигақәеит, аха Иара иаԥсыуеитәит. Уи аурыс рҵага шәҟәқәа шракәызгьы, убри аҟынӡа иара иаԥсыуеитәит, ҳара иаҳтәызу аурысқәа иҭыржьыз акәу узымдыруа аҟынӡа. Ирҵага шәҟәқәа рҿоуп раԥхьаӡа акәын атермин, аматематикаҿы атерминқәа ахьышьақәгылаз. Убарҭ ирҵага шәҟәқәа иргәылаԥшуа ибоит убра заҟа ажәа ҿыц алеигалаз, аԥшьыркца инаркны зегьы. Уаҟагьы иара иавторра ыҟоуп. Уи баша иҭеимгаӡеит. Уи математик дук иаҳасаб ала, рҵаҩ дук иаҳасаб ала, иара иашьақәнагаз абызшәа, аԥсшәа бызшәа ишьҭнахыртә иҟаҵаны убыс еиҭеигеит. Иван Николаев-иԥа иоуп раԥхьаӡатәи аметодикатә усумҭақәа математиказы аԥҵара иалагаз. Иахьа уажәраанӡагьы алагарҭатә классқәа рҿы аматематика иадҳәаланы иаҳку иара ишәҟәқәа роуп. Ҳара алагарҭатә классқәа рҿы иаҳку аматематика ашәҟәқәа зегьы еиқәзыршәаз, еиҭазгаз Иван Николаев-иԥа Саӡба иоуп. Ашәҟәқәа даараӡа иманшәалоуп ҳара арҵаҩцәа ҳзыҳәангьы, ахәыҷқәа рзыҳәангьы, бызшәа бзиоуп, ицқьоуп, ахәыҷқәа ирзааигәоуп. Иарбанзаалак программа ашкол иадҳәаланы ишьақәдыргыло, иара инапы ақәымкәа, иара дадыԥхьаламкәа, комиссиак мҩаԥысхьеит ҳәа сгәы иаанаго. Аԥсны еицырдыруаз аматематик, акыр рҵага шәҟәы реиқәыршәаҩы Иуана Николаи-иԥа Асаӡба, 40 шықәса инарзынаԥшуа, иԥсҭазаара зегь адиҳәалеит уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Астудентцәа аматематика азанааҭ иаҵаҵәаху амаӡақәа реилиркаауан, аха уи инаҷыдангьы аҿар ирылаиааӡон аԥсуара, рхатәы бызшәа агәыбылра. Уи дырҵаҩ дуун, дааӡаҩын, дымҩақәҵаҩын. Уи акәхап иҳарҳәо иара иколлегацәа акыр шықәса раахыс дыздыруаз. Убри аҟынтә ҳнеип аус ахьиуаз акафедрахь. Еицырдыруа аматематик, академик Князби Аԥачлиеи Иуана Асаӡбеи еидызкылоз ауниверситет аҟны русеицура акәын. Иҳамаз апроблемақәа аматематика арҵара аус аҟны, аҿар рыдкылараҿоума, ианалгалак амҩа рықәҵараҿоума, даара ибзианы ҳаицхраауан. Ваниа есымша убыс идирҵон абзиабара ркытә, иара аматематика иалоу аԥшӡарақәа иаарԥшны абас ирызнеигон. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет адекан, апрофессор Роберт Лашәриа Иуана Саӡба истудент иакәын. Главные качества Ивана Николаевича всегда являлись его человечность. Он всегда любил студентов и помогал талантливой молодёжи дальше продвигаться в своих начинаниях. Возглавлял эту кафедру в своё время. Потом был избран на должность декана нашего физико-математического факультета. Рҵаҩык иаҳасаб, уаҩык иаҳасаб диашан. Аиаша ҟазҵоз аӡә иакәын. Аиҵаҟәаҟәара иҭахымызт, аӡә уиҵаланы, акы узыҟаҵомызт, иаргьы иҟаиҵомызт, аӡәы диҵаланы егьины. Был сторонником идеи светскости образования и получения молодыми поколениями основ научных знаний. Он видел органическую связь воспитания и обучения, проявлял интерес к внедрению в школы современных образовательных технологий и методик обучения. Иметод акәзар, уи ауаҩы изнагашьа, ицхраашьа, ихаҭагалашьа, убри идыруан зны-зынла. Физмат аҿ, физика-математический факультет аҿ иҭалоз, крыздыруан, акрызрылҵуан, перспектива зманы иҟаз аӡә даанхар иуӡомызт, дықәԥаны иҭеиҵон. Он всегда был в авангарде новых научных веяний. Был одним из первых, кто внедрял бурно развивающиеся информационные технологии в развитии абхазского языка. Иуана Саӡба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иааиԥмырҟьаӡакәа адкыларатәи аҳәынҭқарратә ԥышәарақәеи дрылахәын, напхгара риҭон. Уи иааирԥшуан апринципра, ауаҩыцқьара, акыр иаԥсоу аҿар рыхӡыӡаара. Ауниверситет аушьҭымҭацәа рҳәынҭқарратә ԥышәара даналахәыз иҟаиҵахьаз аҿцәажәарақәа руак абас иҟан. Қәчарас иашәҭои? Ишәдырбеи ҳҿар иахьа рдырра абанӡаҟоу, аԥышәарақәа иаадырԥши? Аԥышәарақәа иаадырԥшыз убри ауп, Аушьҭымҭацәа реиҳараҩӡак ибзиаӡаны адыррақәа аадырԥшит, программала иазгәаҭоу адыррақәа. Арҭ раԥхьаӡатәи жәҵарақәоуп уҳәар алшозар, абизнес маҷи абжьаратәи абизнес аус азызуа аспециалистцәа рганахьала. Ас еиԥш иҟоу аспециалистцәа рацәаҩӡаны иаҭахуп Аԥсны, уи аџьармыкьатә економика ашьаҭақәа ахьакуа аҟнытә. 2000 шықәса рзы даасыԥхьан сҳәеит, Ваниа, уара иуеиԥшӡам адиссертациақәа зыхьчо ауаа, ушьҭа уаангыланы абри адиссертациа ухьчароуп. Уанӡа иуаҳҭоит адоцентра уаҳҭоит, уалаҳхуеит доцент сҳәан иасҳәеит, амала Борис Григори-иԥа Ҭарба дкандидатын, аха апрофессорра ианирҭа, зегь дароуп, адоктортә диссертациа ихьчеит. Абри ҿырԥшыгас иҟаҵаны, уаргьы абри адиссертациа ус адуулароуп сҳәан, Москваҟа дсышьҭит. Уа иахьагьы дыҟоуп сҩыза бзиа, еицырдыруа Валери Гусев. Убри иасҳәеит, абри напы идкыл, нас дысзасит Валери арахь, иҳәеит. Ари дыхиоуп, иҳәеит. Ари иҟаиҵахьоу даара ирацәоуп, маҷк ауп иаанхаз, иҳәеит. 2000 шықәса рзы шәа шәазхәыц. Аха еиуеиԥшым ахҭысқәа, нас аԥышәа змоу аиҿкаара усқәа рҟны зхы аазырԥшхьоу ҳәа министрс далырхит, нас министр ихаҭыԥуаҩыс, нас даҽа усқәак цәырҵит. Абас, абас шаҳҳәоз, 2008 рзы дҳацәцеит. Иуана Николаи-иԥа Саӡба аҭҵаарадыррахь имаз абаҩхатәра, ихаус шадиулоз, насгьы иҩны иҭижьхьаз уҳәа рыла акандидаттә, нас адоктортә диссертациақәа рыҩра, рыхьчара иара изы уадаҩрак аҵамызт, аха изымхоз аамҭа акәын. Аԥсны анапхгара инапы ианырҵоз аҭакԥхықәра зцыз аус хадақәа иҽырхаршәалан, ицәгьан аҭҵаарадырра аҽазкра. Иуана Саӡба аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара есымша иалагылаз ҳаинтеллигенциа дырхаҭарнакын. Ҳусқәа зегь кажьны убри ҳанаҿыз, Ваниа ҳаҵеиҳәоз, Ваниа дахьҳацхраауаз рацәаӡан. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәы раԥхьаӡатәиқәа дреиуоуп Иван Николаи-иԥа. 140 рнапы зҵаҩу. Ашәҟәы анца ашьҭахь, шьоукы наган КГБ раҵаун, шьоукы обком раҵаун, шьоукы кабинет министр раҵаун, Ваниа џьаргьы имыԥхьаӡеит, саргьы џьаргьы смыԥхьаӡеит. Избанзар, ираҳауаз рдыруан. Аԥсуа жәлар рҭахрақәа ирхылҿиааз журналуп «Ашколи аԥсҭазаареи». Ари ахыныҵнах инаркны 30 шықәса редактор хадас иамаз иакәын Иуана Асаӡба. Ажурнал аҿиара амҩаҿ адырдхеиԥш зегьы ихагьежьуан иара. Ҳнеип ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» аредакциахь, уи аусзуҩцәа иҳарҳәап Иуана Асаӡба иӡбахә. Аԥсны аҵара министрра иҭнажьуа аилкаадырратә педагогикатә журнал «Ашколи аԥсҭазаареи» аԥҵара ажәлар еицышьҭырхуаз зҵааран. Ажурнал аҭыҵра аҭахын, иҭахижьҭеи акыр ҵуан. Абри ауниверситет шаадыртыз еиԥш, ателехәаԥшра шыҟалаз еиԥш, убри ҟамлар ада ԥсыхәа амамкәан ажәлар иҭадыргылт амч иазкыз ауаа, нас иҳарымҭар ада ԥсыхәа ҟамлеит, убысҟан иҟалеит абри ажурнал. 1979 шықәсазы азҭыжьра нап аркыз ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» аредактор хада Иуана Саӡба аус ицура насыԥын. Ҳколлектив аҿы иҟаз, уажә иахьа иҟамгьы, насыԥ дуун Иван Николаи-иԥа Асыӡба иҿы аусура, избанзар, уи егьа аамҭа имамзаргьы, исзеилымкааит абри азҵаара ҳаузидгылоз, иԥсҭазаара зегьы ақәҵаны еилукаанӡа дуҟаҵӡомызт, убас иҟаз уаҩын. И, конечно, центральной фигурой всегда был у нас Иван Садзба. Судьба таким образом сложилась, что я во время войны с ним сблизился. Выдающуюся роль он сыграл во время войны в деле пропаганды и организации контрпропаганды. Затем так случилось, что он меня привлёк сюда в работу. Мы как-то связи осуществляли Абхазского университета с министерством, с её политикой. Не зря говорят: в жизни всё, что живёт, умрёт, память не умирает. А память не должна умереть о первом её создателе. Не потому, что он мой друг, близкий по духу был. Как-то он умел всех мобилизовать на решение важных задач, сплотить. И сам много работал. Он трудоголиком был, с утра до вечера работал бескорыстно. На своей машине развозил журналы. Иван Саӡба иаҟара аҟыбаҩ змаз сара, аиаша шәасҳәоит, аӡәгьы игәы иалымсааит, аԥсуа сиқәымшәац. Иара иеиԥш акалам зкуаз иԥшаара дара иуадаҩын. Абри ауаҩ ажурнал ҟаиҵеит, ашьапы иқәиргылеит, иаҭахыз зда ԥсыхәа ыҟамыз ауаа адигалеит, иара иахьатәи ҳредакторгьы раԥхьа днаргыланы. Убырҭ ргәы нхарым ҳәа сыҟоуп, зегьы аҵара дирҵеит. Аҵара дирҵеит, аҵарала ирҵеит, иахьа дредактор дхартә аҟынӡа дшьамхоуп. Ашколи аԥсҭазаареи, иара абри зыӡбазгьы, иахьӡызҵазгьы иара Ваниа Саӡба ихаҭа иоуп, уи машәырны убри ахьӡгьы ҟамлаӡеит. Абрахь аусура саниасуаз, Иван Николаи-иԥа дыџьбароуп, аус ицура цәгьоуп, абааԥсы ҳәа абас агәаҽаныразаара сызҭоз рацәаҩын. Иван Николаи-иԥа ииашаны дуаҩы џьбаран, дуаҩы џьбаран иусура аҟын мацара. Избан акәзар, бзиа ибон ицқьаны аусура. Уи иҭахын умч-улша зегьы аҭаны абас аусура. Алеишәа бзиа ибон аколлектив аҩныҵҟа. Иуана Саӡба ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» атематика ирҭбаауан, ган рацәала ашколтә ԥсҭазаара дазнеиуан, еиуеиԥшым азанааҭдырҩцәа адиԥхьалон, иара ихаҭагьы илаԥшҳәаа акырӡа иҭбаан. Араҟа аус руан иара иԥҳацәа ҩыџьа. Иван Николаевич дматематикан, аха аҭоурых азҵаароума, агеографиоума, иарбан науказаалакгьы изидгылаз, иарбан зҵааразаалакгьы зҭак изыҟамҵоз зегьы ыҟаӡамызт, убас дуаҩ дуун Иван. Убри убыс абни аԥсуа бызшәа амаз азакәан ԥҟарақәа иара убриаҟара иҭырҳәцааны идыруан, аиаша уасҳәап, уи аҩыза редактор дыҟамызт. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Иван Саӡба арратә напхгаҩыс дыҟан Гәдоуҭа аус зуаз Аԥсуа радио. Уи ибзоуроу рацәоуп Аԥсуа радио иааиԥмырҟьаӡакәа, иахәҭоу ҩаӡарала ари аамҭа уадаҩ азы аус ауларц азы. Аибашьра ашьҭахь Иван Николаи-иԥа Саӡба аҵара аминистрс дҟаҵан. Сгәалашәоит, аҵара аминистр аҟны аус аниуаз министрс, есышьыжьымҭан асааҭ 6 рзын дгылан даауан аминистрра аҟны. Асааҭ 7 инаркны 10-нӡа аус зуп ауаа еизаанӡа ҳәа. Уи аизара ианалгалак, аусура аналгалак, еиҭа дгылон 7-8-нӡа. Нас аҩны днеины акы днацҵаны еиҭа иусура иациҵон. Сыԥсҭазаараҟны исгәалашәом Иван Николаи-иԥа шықәсык иадамхаргьы, жәамш џьара дцаны иԥсы ишьеит ҳәа сгәалашәом. Иԥшәма хазына, убысҟан лҳәон, уанаџьалбеит, уҩыза уиацәажәа, апутиовка шәзаҳԥшаауеит, џьара шәцаны шәыԥсы шәшьа ҳәа ианиасҳәалак дгәаауан, ари сҭаацәа роуп иуазҳәаз, уахь ацаха ҳамам узымдыруеи ҳәа сеиҳәон. Кыр шықәса аус аниу данца ашьҭахьгьы, инеиз иара иҳәаны, уԥышәа дууп, улшара дууп азыҳәан, удырра рацәоуп азыҳәан, аминистр ихаҭыԥуаҩс уаангыл ҳәа иҳәан, даҽа хәба-фба шықәса дыҟан убра. Жәлар рҵара системаҿ убри иаҟара инҭкааны, инҭырҳәацааны издыруа азы иахьагьы дмаҷзар ҟалап. Аха иара убыс иҟазшьан, ани идыруа зегьы арахь иуирбаӡомызт, иаамсҭашәара, иҷыдара иҟазшьаны иҵәахуан, аха зегь дара акәны уаниҿцәажәоз иуныԥшуан, иубон заҟа дҳаракыз. Иуана Николаи-иԥа иус хадақәа иҽырхаршәалан, ирлас-ырлас дырҭаауан абжьаратә школқәа. Зҿлымҳара ду риҭон урҭ ирыгыз ирыбзаз, арҵаҩцәа ацхыраара ахьырҭахыз, рҵага шәҟәыла реиқәыршәара уҳәа убас ашкол иацу апроблемақәа рҿы. Иара имаҭәар хада аматематика шакәызгьы, еиҳагьы инарҵаулан хшыҩзышьҭра аиҭон асахьаркыратә литература. Алитература аҟара ауаҩытәыҩса идоуҳатә ааӡараҿы аҭыԥ ӷәӷәа аанызкыло, ароль ду змоу даҽа маҭәарк ыҟам. Уи ишьҭнахуа даҽа маҭәарк иазышьҭыхуам. Иуана Саӡба ахә ҳаракны ишьон аԥсуа сахьаркыратә литература ҳмилаҭ хдырра ашьақәыргылараҿы. Абри ҳлитературоуп ҳара абарҭ аамҭа ҭагәҭасрақәа, аҵыхәтәантәи 60 шықәсатәи аамҭа ҭагәҭасрақәа ҳрыламӡыкәа, егьырҭ амилаҭқәа ҳрыламӡыкәа, егьи ҳахдырра, ҳшаԥсыуаау ҳахдырра, абри зегьы-зегьы иалганы иаазгаз аԥсуа литературоуп. Иуана Саӡба ибзианы еиликаауан ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәагьы рҵакы. Аԥсуа литература акурс аҿы актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа гәыцәкны, инеиԥынкыланы, инеишьҭаргыланы, хымԥада ирҵароуп ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа. Уи уиоуп аԥсуара, аԥсуа ламыс, аԥсуа идоуҳа. Аматематик Иуана Саӡба ибзианы идыруан аԥсуа литература арҵагатә программақәа ирыгыз, ирыбзаз. Алитература аҟынтәи ҳара ахәыҷқәа ирызнаагараны иҟоу алыԥшаахқәоуп, агәыбылра дҳаркырц, абзиабара дҳаркырц, урҭ доуҳала иааӡарц азы наҟ-наҟ иаԥхьаҩцәа бзианы, алитература бзиа ирбо убыс иҟанаҵароуп. Иуана Саӡба ҳаԥсуа школқәа рҟны имҩаԥыргоз аныҳәақәа, аиԥыларақәа ихы рылаирхәуан. Убас Аҭаратәи абжьаратә школ анапхгаҩ нага Иван Кәыҵниа игәалашәара иазкны иеиҿкааз ахәылԥаз аҟны Иван Саӡба иҿцәажәара абас иҟан. 40 шықәса жәларык рхәыҷқәа рҵеи рааӡара, урҭ рымҩақәҵара даараӡа ус дууп. Абри аус илиршеит, илиршон гәык-ԥсыкала иԥсақәҵа-ихақәҵа Иван Кәыҵниа. Аԥсны аҩнуҵҟа абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа рсеминарқәа анымҩаԥыргоз, есымша алекциақәа ирыԥхьоз иакәын Иуана Николаи-иԥа Саӡба. Математика иадҳәалаз алекциа иаҷыдангьы азҵаарақәа ирҭон, ирдыруан аҭак шроуазгьы. Иаргьы акы иҽадмырхалаӡакәа азҵаарақәа аҭак ҟаиҵон. Дахьнеиуазгьы пату иман, аӡәгьы дицәшәаӡомызт, амала ирыгызгьы реиҳәон, раҳәашьагь дақәшәон. Иуана Саӡба хьаас иман абжьаратә школқәа рырҵагатә шәҟәқәеи рпрограммақәеи рхаҭабзиара ахьылаҟәыз. Ҳаԥсуа милаҭ школ аҿы хархәара зыруа апрограммақәа, арҵагақәа, ҳәарада, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәом, урҭ рхаҭабзиара лаҟәуп. Уажә акәым, иара анкьагьы аҽԥныҳәақәа ирымаз рацәан. Иахьа аамҭа аҽаԥсахт, аҭахра ҿыцқәа ықәгылоуп, амилаҭ школ милаҭ школзароуп. Иааибаз, илаԥш зықәшәаз игәникылон иаразнак арҵаҩы иҳәама, даԥхьама, убранӡа аурысцәа ирҳәоит, уникальная память, убри еиԥш измаз ауаҩы дмаҷын. Иуана Саӡба иҭахын аԥсуа школқәа рҟны изхысуа маҭәарқәа раӷьырак аԥсышәала иҟазаарц. Алагарҭатә школ аҿоуп, рҵага бызшәас аԥсшәа ахьыҟоу. Иара уигьы иаахтны иаҳҳәозар, ҳнавала-ааваланы акәымкәа, ихыбжа-ҿыбжаны. Анаҩсан ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аԥсуа бызшәа рҵага бызшәас акәымкәа, ирҵо маҭәароуп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи ирҵоит маҭәарк аҳасабала. Уи, ҳәарада, амилаҭ школуп ҳәа азыԥхьаӡара уадаҩуп. Арҵаҩ ду иазиԥхьаӡон ахатәы бызшәа аҳаҭыр шьҭыхымзар ада ԥсыхәа шыҟам. Уахәаԥшуазар, аԥсуа школ аҿы хархәарас иамои аԥсуа бызшәа? Аԥсуа бызшәа иҵоит аԥсуа литература иҵарц азыҳәан, алеиҵарц азыҳәан. Уаҳа даҽакы аҟны хархәара амаӡам. Илеишәагь цәгьан. Аха ииашаны илеишәа цәгьан ҳәа азысыԥхьаӡар сылшоит сара, ҳусура аганахьала. Аиашара бзиа ибон, ахәымгара адунеи азна иҭахымызт. Арҵара иазку аконцепциа, аҭҵаарадырра аҿиара аконцепциа аус анадырулоз, даараӡа ирацәаны аџьабаа ибеит. Иҳамаӡам аҵарадырра иазку азакәан, аха убри аконцепциа иаԥиҵаз иахьа уажәраанӡагьы ибзиан ҳаанагон. Иуан Асаӡба иажәалагалала, иара инапхгарала иаԥҵан ашколқәа рҿы аҵарадырра иазкыз аконцепциа. Уи хырхарҭас иамоу далацәажәон иара иҿцәажәарақәа руак аан. Иаразнак амаҭәарқәа зегьы рҟны аԥсышәала аҵарахьы аиасра акәымкәа, актәи аетап аҿы амаҭәарқәа ргәыԥ. Иарбанқәоу урҭ? Уи аҭоурых, агеографиа, аҟазара иадҳәалоу амаҭәарқәа, амузыка, аҿаханҵаратә ҟазара, анаҩсан ҩаԥхьа исҳәаз амаҭәар, аԥсуаа ркультура, адунеи зегьтәи акультура, абарҭ иааиднакыло урҭ аԥсышәала дырҵара. Иара убас арҵаҩнага дашьҭан атехникатәи, афизикатәи, аматематикатәи аҽеиҭакрақәа ашьаҿара аҽрықәыршәара. Акомпиутер раԥхьа ианцәырҵыз аԥсуа шрифт аԥҵаҩцәа дреиуан иара. Аҭаацәа бзиа иаадеит, иӡӷаб хазынақәа роуп, иԥшәма еицырдыруа ҷкәын-уаа дуқәа рыԥҳа лоуп. Ҩнык аҿы ҳанхон, еихагылак акәын иҳабжьаз. Хәыҷык акы сгәалаҟамкәа сныҟәон, иара иҟны санхалалак, ҳанеицәажәалак, ҳанеибабалак, усҟан сгәы раҳаҭӡа сҟалон, ҵыккаӡа сыҷкәынхазшәа убыс ауаҩы. Ахшара бзиа еиҵаиааӡеит, иара имҩа иқәлеит, ицқьахеит, аҭаацәа бзиақәа ԥырҵеит, алаба акәзар сбыкәхшоуп, иаҳзыбухьаз зегьы азыҳәан, Ваниа ахәыҷ иеиԥш данычмазаҩ ааӡара ибҭаз азыҳәан иҭабуп ҳәа басҳәоит. Иара аусураҿы ахьынџьара дырдыруан, илеишәа цәгьаны, усгьы идыруан, аха иџьбаран илеишәаха аҩны, зынӡа еиҽакын аҩны. Ахәыҷқәа рахь аума, ҳа ҳахь зехьынџьара ахаан абарҭ драцәҳауа, иқәыргьежьаауа, ус ҟаиҵаӡомызт, ҟазшьа ыҟаӡамызт. Ҳазхон, иаҳдыруан ииҳәарц ииҭаху, дмыцҳакәа. Математика рыцааиуан, нас ирҵон рызегьы. Бзианы аҵара рҵон. Баграт Шьынқәба илакәқәа ахәыҷқәа рзыҳәан иҟаз зегьы ҿырҳәала идыруан, дмыԥхьаӡакәа рылакәқәа зегьы. Убри иааирума, шьоугьарума ҳәа убри сгәалашәоит. Афилологиоума, аисториоума, азҵаарас, иарбан областьыз изымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт. Џьара исгәалашәо ҳҩызцәагьы ҳтәаны џьара зҵаарак ҳазцәырҵыргьы, ус расҳәон, шәаангылеи, уажәы сенциклопедиа иахьсасуеит сҳәон. Папа, абри, абри, абри исгәалашәаӡом, џьара зҵаарак исҭан, аҭак симҭакәа, слакы иақәуан, абри юридически ахь сцару, физмат ахь сцару ҳәа. Нас слартәаны мышкы дсацәажәеит, абри абас юридически ахь бцар, абри иаҟабҵало, абри бшаҿызаало, ацәгьоуцәагьы, абри брылахәызаауеит есымша, бхәыц цқьаагьы ҳәа. Нас ашкол саналгоз сазааит всё равно, вот, физмат ахь. Физмат ахь. Аԥсуа интернат аҿы аус луан, аха аибашьра. Салгеит, егьит, ԥшьышықәсагьы аусура сахьӡеит. Иареи сареи шәҟәыкгьы еицеиҭаҳгеит ахԥатәи акласс атәы. Лела Николаи-иԥҳа убра уадак изалылхит аинтернат аҿы, избанзар, ҳуадақәа хәыҷын. Акы изалылхын, убра дцаны, убра аус иуан есымша ааира, аус иуан. Нас ауаҭахқәа анҳауа араион аҿы иара акабинет ҳәа иҟаҵаны иман. Усурҭатә кабинет ҳәа. Араагьы иман, аха. Есымша. Аҩны данааилакгьы иԥсы аашьаны иҽааиҭакны икабинет аҿы днеиуан, аҩнгьы усуран дызҿыз. Ивани Алеи рыхшара, рымаҳәцәа, рмаҭацәа уахьрылаԥшуа, угәы иазымҳар залшаӡом. Урҭ зегьы иаԥсоу роуп, аха ҷыдала Иуана диеиԥшуп ҳәа далыркаауеит уи иԥҳа Стелла Саӡба лыҷкәын Руслан Бганба. Русик санихәаԥшуа абыржәы шьҭа аусураҿгьы данызбо, папа иҟазшьақәа ихыскаауеит цәгьала. Иеиԥшралагьы. Иааӡараҿы цәгьала иара илеиҵеит ҳәа соуп иара. Иахьа Руслан Бганба аинформациатә агентство Аԥсны Спутник деиҳабуп. Иқәра иааҭоумшьартә аҟәыӷара ду ааирԥшуеит. Ԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа шизыԥшу ҩашьара ақәӡам. Иара убас иалкаатәу ҿароуп Иуанеи Алеи рмаҭацәа зегьы. Иуана Асаӡба дуаҩы лашан, аԥхарра ихылҵуан. Икәша-мыкәша зегь бзиа деицырбон, пату иқәырҵон, еиҵбацәа иажәа иазыӡырҩуан, иажәа мҩақәҵагас ирыман. Абри ахыбраҿоуп уи аҵыхәтәантәи имҩахь дахьынтәнаскьаргаз. Слымҳа иҭыҩуеит усҟан ара ицәажәоз ауаа ражәа хьыршәыгәқәа. Здырра ҳараку арҵаҩы, аметодист, аҵарауаҩ, ауаҩы изнеишьа здыруаз, зус гәыбылрала иазнеиуаз, Аԥсны апатриот, Аԥсны ахьаақәа цәаныррала издызкылоз уаҩын. Ҳарҭ ҳабжьара дмаҷын, аматематика мацараз акәымкәа, алитература ахаҭа инаркны, маҭәарцыԥхьаӡа иара ицназгоз, иацлабуаз. Уи дахьгылаз, дахьыӡырҩуаз, даараӡа уажәа уахылаԥшны, ахы-аҵыхәа еилкааны уцәажәалар акәын. У него было много творческих планов, реализация которых дала бы ещё мощный импульс системе просвещения. Эту нишу пустую трудно будет в ближайшие годы восполнить. Аҵарауаҩ, арҵаҩ нага Иуана Саӡба игәы иҭаз, аха дызхьымӡаз рацәаӡоуп, убырҭ ируакуп. Ажурнал ҿыц ҟаиҵар иҭахын аинформатикеи акибернетикеи иазкны, аматематика бызшәала ицәажәо. Иара убас Иуана Саӡба далагахьан, аха ахыркәшара дахьымӡеит аԥсуа шрифт аҟны аграмматикатә гхақәа акомпиутер иара ахала иаԥшаауа аҟаҵара. Ус шаҟа хкы игәы иҭыхоз ҳазҳәода, шаҟа хкы дрылагахьаз, аха дахьымӡаз. Иуана Саӡба дыздыруаз зегьы ргәаҟны дынхоит длашаӡа. Иахьа уажәраанӡагьы аҵара аус аҟны ирыникылоз аҭыԥ ҭацәны инхоит, аӡәгьы ҳазхмырҭәааӡеит ҳәа. Ҳәарада, иахьа дҳалагылазҭгьы дышԥаҳҭахыз. Иуана Саӡба иԥсҭазаара акырӡа ианаалоит аԥсуа поет гәлымҵәах Алықьса Лашәриа ицәаҳәақәа. Ауаҩы дыҟанаҵы мрашәа дыԥхалароуп, амра еиԥш игәы ихы-иҿы цқьаӡа, данԥсуаҵәҟьагьы иԥсы мрашәа иҭашәароуп, жәлар ргәаҿы дынхар длашаӡа.